Tikulandireni mu programu inanso ya nkhani zachisankho kuchokera kuno ku MBC. Iyi ndi programu yapadera yomwe timakupatsirani nkhani zachisankho, kuphatikizapo uthenga okhudza ntchito zokopa anthu kuchokera kwa anthu omwe akupikisana nawo pa chisankho chomwe chichitike mdziko muno pa 16 September. Ine ndi Blessings Kanache komanso mzangayu Linle Mponda. Mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera akhazikitsa ntchito yokopa anthu kudzavotera chipani cha Malawi Congress, MCP, mchigawo chakumwera kwa Ngabu m'boma la Chikwawa mawa. Mwambowu uchitika chipani cha MCP chitakhazikitsanso ntchito yokopa anthu mchigawo chapakati ndi kumpoto. Dr Joyce Banda ndi woyamba kupereka zikalatazi mwa anthu 21 omwe Mukuonera programu imeneyi, programu ya nkhani zachisankho kuchokera kuno ku MBC, ndipo nkhani yathu yoyamba ndi imeneyi yonena kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera akhazikitsa ntchito yokopa anthu kudzavotera chipani cha MCP mchigawo chakumwera kwa Ngabu m'boma la Chikwawa mawa. Mwambowu ukachitika chipani cha MCP chitakhazikitsa ntchito yokopa anthu mchigawo chapakati ndi kumpoto. Tili ndi ripoti. Chipani cha Malawi Congress, mcp, chakhala chikutengera mfundo zake za chitukuko komanso ntchito yokopa anthu kwa anthu osiyanasiyana. Izi zikutsatira pomwe chipanichi chinakhazikitsa manifesto komanso ntchito ya kampeni ku bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Izi zitachitika, chipanichi chinapitanso m'boma la Mzimba komwe chinakhazikitsa ntchito yonga yomweyi. Konse kumene mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera wakhala akupita ndi uthenga wopempha anthu kuti azamuvotere, anthu ankhaninkhani akhala akufika kumalowa. M'mawu ake, Dr Chakwera wakhala akulonjeza anthu kuti dziko la Malawi akufuna likhale ndi tsogolo ndipo akukonza tsogolo labwino limene wina aliyense adzakhale osangalala. Dr Chakwera mwa zina akupempha anthu kuti akuyenera kudzamuvotera ndi chipani chake cha Malawi Congress kuti chipitirize kulamulira dziko lino ncholinga chokuti chitsirize ntchito za chitukuko zimene chinaziyamba kale komanso ntchito zina zimene akufuna kuti achite. Mwa zina, Dr Chakwera akutchulapo nkhani yoonetsetsa kuti achinyamata apeze mwayi wa ntchito, kulimbikitsa kumanga milatho m'madera osiyanasiyana, misewu, masukulu komanso zipatala, kuphatikizapo kuonetsetsa kuti m'dziko muno muli chakudya chokwanira maka polimbikitsa minda ikuluikulu imene padakali pano boma linayamba kale. Dr Chakwera akulonjezanso kuti akufuna kuti kampani zimene ayamba kuzikhazikitsa zikhazikike komanso zichuluke ncholinga chokuti anthu ochuluka alembedwe ntchito. Powonjezera apa, Dr Chakwera manifesto awo akuti ana amene angobadwa kumene aziasungira ndalama yokwana K500,000 kudzera mu ndalama zimene akutcha kuti Tsogolo Fund. Cholinga cha ndalamazi nkuonetsetsa kuti ana adzayambe kuzigwiritsa ntchito akazakwana zaka 18. Anthu ena amene amathirirapo ndemanga pa zinthu zosiyanasiyana m'dziko muno anena kuti nkhani imeneyi ya K500,000 ithandiza kwambiri kuthana ndi umphawi m'dziko muno maka mu zaka 18 zikudzazi. Ndipo wapampando wa chipani cha mcp mchigawo cha kumwera a Peter Simbi ati zonse zokonzekera kulandira Dr Chakwera kwa Ngabu ku msonkhanowu zatha. Izi ndi zomwenso alankhula mlembi wamkulu wa chipanichi a Richard Chimwendo Banda omwe ati chipani chawo pansi pa mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera ndi chokonzeka kupitiriza kulamulira dziko lino polumikizitsa anthu kuwabweretsa pamodzi popanga zitukuko madera osiyanasiyana mdziko muno posayang'ana chigawo kapena ndale zimene anthu kumeneko amatsatira. Kulikonse kumene tikuponda, anthu akutilandira, akutisamala. Komanso akumabwera maunyinji ndi okondwa kudzamvera zimene a president akuachitira, komanso zimene apita kuachitira. Akumafika poti mpaka tikumaletsa kuti ayi, mwachuluka, bwina mbuti akakhalako pa khomo, tikupezani kumakomoko. Ndiye mawa zokonzekera zonse za kwa Ngabu zili malo mwake. Tikadzaza malo aja, enanso tikuchita kuwauza ti ayi, fa kuli magule, kuli zoyimbayimba, kuli chisangalalo chachikulu kwa Ngabu. Mawa ndi tsiku limene anthu afuna kangodzionetsera chikondi chawo pa Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Blessings Kanache, MBC, Blantyre. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr Joyce Banda apereka zikalata zotsimikiza kuti azapikisana nawo pa chisankho cha pa 16 September. Dr Banda anaonetseranso Dr Khumbo Kachali ngati wachiwiri wawo pa chisankhochi. Iwo anasayiniranso kuti atsata ndondomeko zoyendetsa chisankho komanso kampeni kuti chikhale chabata ndi mtendere. Mmawa mawu awo maka atapereka zikalatazi, Dr Joyce Banda ati iwo limodzi ndi Akachali ndiokonzeka kupikisana nawo pa chisankhochi, ndipo atsindika kuti iwo sapanga nawo ndale za chiwawa, poti ati chidwi chawo ndi kutukula moyo wa Malawi. Tili ndi ripoti. Dr Joyce Banda ndi woyamba kupereka zikalatazi mwa anthu 21 omwe akuyembekezeka kupereka zikalata zawo ku bungwe la MEC. Iyi ndi ndondomeko yomwe onse opikisanawa akuyenera kutsata potsimikiza kuti apikisana nawo pa chisankho. Pamwambowu, Dr Joyce Banda, omwe ndi mtsogoleri wa chipani cha PP, aonetseranso Akhumbo Kachali, omwe analinso wachiwiri wawo pomwe a Joyce Banda anali mtsogoleri wa dziko lino. Dr Joyce Banda ati ndi wokonzeka kupikisana nawo pa chisankhochi, ndipo atsindika kuti sapanga nawo ndale zachiwawa. Ifeyo ku People's Party, ku Freedom Party, ku Mafunde ndi anzathu onse amene timagwira nawo ntchito, ifeyo zazikwanje zokhapana sitipanga nawo. Chotero, olemekezeka Malawi wonse, ziwani kuti tiketi ya Joyce Banda ndi Khumbo Hastings Kachali ndi timu yokuti ntchito yotukula anthu kuchoka pa mavuto kukafika pabwino tinayipanga kale. Ndipo mawu ake, mkulu wa bungwe la MEC, Justice Annabel Mtalimanja, wathokoza Dr Joyce Banda poti ati ndi ufulu wawo wa m'malamulo kupikisana nawo. Iwo ati izi zikutsimikizira kukula kwa demokrasi ya Malawi, ndipo ati MEC ndiyokonzeka kuyendetsa chisankhochi bwino kuti chikhale chachilungamo komanso chokomera aliyense. Iwo apemphanso atsogoleriwa ndi otsatira awo kuti achite chisankho ndi mfundo zenizeni, osati kunyozana, pofuna kumanga dziko la Malawi. Masiku ano anthu akufuna kampeni yokhazikika pa mfundo, osati yotukwanizana kapena kubweretsa udani kapena kusankhana mitundu kapena kugawana mitundu. Ndi chikhumbo chathu ifeyo ngati bungwe la MEC kuti pakutha pa chisankho ichi tidzakhala kuti mtundu wathu wonse wa Malawi tamangirirana, osati kugawana. Dr Joyce Banda, omwe anakhalaponso mtsogoleri wa dziko lino, pofika pomwe amapereka zikalata zawo anali mzimayi yekhayo yemwe apikisane nawo pa mpando wa president pa chisankhochi. Bungwe la MEC layika masiku apa 24 Julayi mpaka pa 30 Julayi ngati nthawi yomwe atsogoleri omwe apikisane pa mpandowu akuyenera akasiye zikalata zawo ku bungwe la MEC. Dziko la Malawi likuyembekezeka kuchititsa chisankho pa 16 Septemba. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Chipani cha Alliance for Democracy, AFORD, chalengeza kuti chalowa mu mgwirizano ndi chipani cha Democratic Progressive, DPP, ndipo chili pambuyo pa Peter Mutharika omwe adzayime pa chisankho cha pa 16 September ngati mtsogoleri. Yamikani Mtowe ali ndi ripoti. Mtsogoleri wa chipani cha AFORD, a Enoch Chihana, alengeza izi pa msonkhano wa olemba nkhani ku likulu la chipanichi mu mzinda wa Lilongwe. A Chihana ati aona kuti ulendo uno ayendere limodzi ndi DPP chifukwa alibe nawo chikayiko, ndipo a Mutharika ali ndi ufulu osankha yemwe adzayime naye pa chisankhochi. Iwo atinso akadzapambana adzapatsidwa mpando wa wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi. Ife pakali pano sitinayang'ane kwenikweni kuti kodi tigawana chani, koma tayang'ana kuti tiye tikhale pamodzi to make sure kuti tikhale ni strong alliance, komanso tikhale with the same objective kuti tikalowa mboma tisinthe dzikoli. Chimenecho ndinali emphasis number one. That's why zapezeka kuti tonse takhala pamodzi ndi kugwirizana, executive ya AFORD ndi executive ya DPP. Ena mwa akuluakulu a chipani cha DPP omwe anali pamalowa ndi a George Chaponda, a Peter Mukhito, a Ben Phiri komanso a Samir Suleiman. A George Chaponda, omwe anatsogolera akuluakulu a chipani cha DPP pa nthawi yomwe ankachita zokambirana za mgwirizano, ati mgwirizano wawo ndofuna kudzatumikira Amalawi posayang'anira komwe akuchokera. Nthawi yathu tsopano ndiyopita ku ground kukachita sell, kukaona kuti tikhale ndi ma MP okwanira m'parliament, komanso tione kuti Professor Peter Mutharika akhale president wa dziko lino, kuziwa kuti Professor Peter Mutharika ali ni mbiri. Munthu kuti umakhala ni mbiri, tonse tikuziwa mbiri ya Professor Peter Mutharika. Bungwe loyendetsa chisankho la MEC layamba kale kulandira zikalata kuchokera kwa amene akufuna kudzapikisana pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko lino pa 16 Septemba. Yamikani Simtowe, MBC, Lilongwe. Mmodzi mwa anthu omwe akufuna kupikisana nawo pa udindo wa president ngati oyima payekha pa chisankho cha pa 16 September, a Adil James Chilungo, ati iwo ali ndi zowayenereza zozathandiza kukweza dziko lino magawo osiyanasiyana. Polankhula ndi MBC, Achilungo ati kuthana ndi njala pogwiritsa ntchito fetereza wamadzi yemwe amapanga okha chidzakhala chinthu choyambirira akadzawasankha kukhala ngati mtsogoleri wa dziko. Ine basi kuwawidwa ndi mavuto amene tili nawo, amene ndikuona kuti ndiotheka kukonza ife ngati anthu. Sikuti kumachita kupita kutchalichi kapena kuziti kumakapemphera. It's about reorganizing ourselves. Ndinaona kuti inenso ngati munthu ndili ndikuthekera, ndili ndi maphunziro okwanira komanso ndili ndi experience imene ndikuona ndiyokwanira, nditha kukhala nawo gulu la anthu amene titayankhe mafunso amenewo. So nkhani ya njala, nkhani ya mabizinesi kukanika kuti ayende apite patsogolo, ndiso kuti nkhani ya chitukuko kuti no how mmene timapangira spend ndalama za misonkho, I think ine ndili ndi kuthekera kuti ndikhoza panga contribute. Then nangoona kuti mmene zinthu zikuvuta, mitengo katundu ikukwera, ine ndili ndi kuthekera kuti ndikhoza kuthandiza nawo kusolva zimenezi, kuti mwina mwake Amalawi tikhale pa mtendere ndi ufulu weniweni. Ine ngati Malawi ndili ndi fertilizer timati grow best. Uyu ndi fertilizer amene ndinampeza after zaka almost 15 years ndikupanga research, ndofunafuna njira imene ndingathe kuwathandizira Malawi kuti nawonso athe kumalima, kumakolola zambiri, kukolola zinthu zosati chimanga chokha, koma kukolola mbewu zambirimbiri, kandi mpunga, chinangwa, mtedza, zimene zimathetsa njala, kuti no Malawi ngati ali ndi munthu mulimi ngati ali ndi zokudya zokwanira, ngakhale atakhala kuti alibe chimanga chokwanira, koma ngati ali ndi mpunga okwanira, atha kugulitsa ndikugula chimanga ngati akufuna. Ngati ali nandolo ambiri, akhoza kugulitsa ndikugula chimanga chimene akufuna. Kumene kuli ino tikukamba za food security. Ndene chifukwa ndi fertilizer amene ndinakhazikitsa ndekha, aboma anampanga approve, panopono ndakhala ndigulitsa kwa zaka 6, naona kuti pofunika Amalawi ambiri afikire. Ndiye pacho tili ndi AIP kapena subsidy imene pamakhala ndalama zimene zipangidwa allocate kuti ino dziko lathandiza alimi kuti apeze fertilizer. And kukhulupirira kuti fertilizer uyu utsika mtengo is 10 times cheaper. 1 liter amakwana 3 acres imene magulitsa 70,000, and kukhulupirira kuti tati tiyike pa AIP paja fertilizer amene wafikira anthu ambiri. Ndene cholinga changa ndichokuti ndikadzakhala mboma, khomo lina lililonse lidzakhala ndi fertilizer, at least bottle nditagwira apali, chifukwa limene limakwana one half acre mpaka kukolola. Half acre munthu akolola bwinobwino ndi 30 40 bags. Ndikukhulupirira kuti khomo lililonse mlayimu limene lili ndi alimi atakhala kuti apeza fertilizer amene ngati poyambira afuna kugula wina, azigula monjeza kulingana ndi stage yawo ya kapena level yawo ya ulimi, koma at least khomo lililonse lithe kumakolola chimanga kusachepera matumba 30 kapena 40, kuti lathe bwinobwino kuthetsa njala, kuti zinazo tiyambe kukamba za export. DC wa boma la Thyolo, a Hudson Kuphanga, ati khomo lawo ndi lotsegula kwa wina aliyense yemwe akufuna kupanga misonkhano yokopa anthu, koma mwabata ndi mtendere. Polankhula ndi MBC, Akuphanga alangiza onse omwe azichita misonkhano yokopa anthu kuti aonesetse kuti akuchita misonkhano yawo m'malo ovomerezeka. Tizipereka chilolezo kwa munthu aliyense amene afuna apange za kampeni za chipani, poonetsetsa kuti anzathu achitetezo ayikapo mlomo. Ngati malo ali abwino, ife tilibe vuto, tizitha kupereka, chifukwanso malamulo a dziko lino amalola kuti Aliyense apange msonkhano umene akufuna, koma ena amasankha malo olakwika ngati mkati mwa msika. Sitingalole munthu apange msonkhano mkati mwa msika, koma alo apange msonkhano pamalo oyenerezeka kuti azathu achitetezo akwanitse kumuteteza. Ndi ifeyo tika ndondomeko imeneyoyo, tizisalole imeneyoyo. Komanso ineyo ndine chairman wa Multi-Party Liaison Committee yakutcholo kunoko, amene ndimakhala ndimaona kuno kuti izi zimene zikuchitikazi kuti zikukomera anthu azipani zonse. Monga ine ndili policy holder wa Thyolo, sindiyang'ana chipani, ine ndimayang'ana kuthandiza boma limene ndinanditumira kuti ndidzagwire ntchito kunoko. So ndionetsetsa kuti ma decisions amene ndikupanga ineyo akugwirizana ndi ndondomeko za boma. Koma so far zinthu zili bwino, palibe vuto lililonse, and tikumakambirana nawo anthu amenewa modekha ndithu. Ndipo pothirapo ndemanga, mkulu wa Mtambanja Amazon mchipani cha DPP a Evans Wisike ati alangiza anthu otsatira chipani cha DPP derali kuti akhale olimbikitsa bata ndi kupewa mchitidwe wa ziwawa mu nthawi ino yokopa anthu ndi misonkhano. Ifetu nyengo imeneyi ya kampeni pamene yatsegulidwa kuno kuthyolo tava tayilandira mokondwera kwambiri, ndipo ifeyo kunoko tikakhala tonse mogwirizana pa unyinji wathu, mosasankhana mitundu, tikugwirira ntchito limodzi. Komanso sitikulolera china chilichonse chosokoneza pa misonkhano yathu. Ife chathu ndi bata ndi mtendere kuti chipani chathu chiyende bwino komanso kuti dziko lathu liyende bwino. Timamva tate kuno kuthyolo ati mmanena kuti no go zone, mmanena kuti wachipani wina asabwere. Sindizo ino ngati adindo kugwirizana nazo zimene zifukwa zimene zitu zimene zimayambitsa ziwawa? Ayi, ifetu kuno timalandira wina aliyense, koma achipani enawo ngati okha amangoona ndi kudera mmene kulili kuti uku mwina chipani chakuti chakuti chachulukako, ndiye amaopa okha. Koma kunoko aliyense ndiolandiridwa, chifukwa mutati mufufuze m'midzimu mupezamo a MCP alimo, a UTM alimo, DPP ndimene ngati manthu. Kunoko aliyense ndiololedwa kupangisa msonkhano pena paliponse. Atsimikizireni kuti inu kuno kuthyolo mukulimbikitsa bata mu nthawi imeneyi. Ife kuthyolo kunotu tikulimbikitsa bata ni mtendere pena paliponse, ndiponso ife mogwirizana ndi mafumu akudera kuno ndiwalola ena aliyonse kuchitisa misonkhano malo ena aliwonse achipani china chilichonse. Anthu amasata maderamu malingana ndi mfundo za anthuwo. Akakhala ndi mfundo zabwino, anthu amasatira. Komanso kuno palibe kumukaniza wina aliyense malo, amayenera kupangisa msonkhano wache monga mmene waganizira ndi nthawi yake. Kumbukirani kuti tikupatsirani nkhani zachisankho kuchokera kuno ku MBC. A Gift Nankhuni omwe akuyimirira mpando wa phungu pansi pa chipani cha Malawi Congress MCP dera lapakati mu mzinda wa Lilongwe ati ali mchikhulupiriro kuti pa chisankho chikudzachi apambana kamba ka ntchito zabwino zomwe akuchita mderali. Iwo apempha anthu mderali kuti akaponye voti mwaunyinji kuti chitukuko chipitirire. Mwazina, iwo ati amanga milatho, kupala misewu ndi kumanga polisi, ndipo alimbikitsa anthu kuti azasankhe President Dr Lazarus Chakwera kupitirira kukhala mtsogoleri wa dziko lino. Anankhuni akuyankhula ndi Smart Chalika. Tagwira kale pa ground, kwangosankha kuti ativotere. Enawa ndithu amati anali kuti amenewa nthawi yonseyi. Ndakhala nawo anthuwa from 2019 mpaka na panopa, kusonyeza kuti so kuchokeranso pa 16 September likhalanso limodzi mpaka 2030, mpaka naso kaperanso mtsogolo. Zitukuko zosiyanasiyana mwayambapo kale musali phungu? Zitukuko zambirimbiri, polisi, misewu, athu timathandiza maliro, matoileti, magraundi, zambirimbiri tikupanga. Anthu ayembekezere zotani? Tikudutsa, ife ndi amene tikugwetsa secretary general wa chipani china chake Malawi muno. Tikudutsa ndithu, ndipo ayembekezere kuti city center nkakang'ono kutopana kachepetsa chitukuko chikha ndithu mikolo mikolo. Mawu anu otani kupita kwa onse okutsatirani? Basi tu, vote Nankhuni, vote Zibion, vote Chimono, vote Chakwera. Yemwe akuyima payekha pa mpando wa phungu dera la kumpoto kwa boma la Mzimba a Moffat Yauka Kumwenda ati Adzakhazikitsa ntchito zosiyanasiyana zotukula umoyo wa chinyamata akadzawasankha pa mpando wa phungu wa deralo. A Moffat Kumwenda ayankhula izi pa sukulu ya primary ya Bwengu dala Inkosi Jaravikuwa pamwambo kukhazikitsa mfundo zawo zokopera anthu kuti adzawavotere. Grant Mhango anayankhula ndi aKumwenda. Ndiyo, ineyo ndimakhala kuno kumuzi, ndiye mavuto amene ndikuwaona kuno kumuzi ndi amene andipangisa kuti pamwepo ndiyime kuti ndikhale ndiyime ngati as independent MP kuno ku Mzimba North constituency. And mavuto tikuvutika limodzi, ndiye ndikudziwa kuti hayi, pamodzi ngati tikagwirizana limodzi titha kusintha Mzimba North constituency. Monga amene nanena pachapa pakuti amunapa kuti za project yachani ya nzimbe msije, we have a valley, Casito Valley, imene tikufuna tiyambe kulima chani, kulima nzimbe, and the company is registered, chimene chisiza kusintha miyoyo ya anthu, anthu kupeza ntchito, job creation, achinyamata azamba kugwira ntchito mmene. And it's not for achinyamata okhawo, aliyense kamuna wapita ku sukulu, munapita sukulu pang'ono, we need engineers amene azagwira ntchito chani mu chivale muno. Ndiye kuti zonse zikhala kuti kusintha miyoyo ya anthu muno mu constituency wathu ya Mzimba North constituency. Imene ndi bonanza, koma being the first day lero tupanga launch, tapanga ya 500,000 imene amata ku yapopo pompa kamaliza tapase ndalama amene pakuti imene ndi chinthu choyamba chimene timauza ma supporters athu, ma supporters athu, chifukwa tikanda ndale si ndewu ya si violence ya munthu, ubwere ndi fundo zoti anthu amve kuti mwina atithandiza bwanji kunoko. Ndiye fundo zo anthu asankhe, mapase mpata anthu onse amene akufuna kuyimira abwere, ayende mwina angayende mwaufulu bwinobwino, anthu asankhe, aone kuti amene azatithandiza. Mawu awo pamwambo pomwe panalinso yemwe akuyimirira mpando wa phungu ku dera la Mwanza West, a Redson Munlo, Group Shower Hara, apempha omwe akupikisana nawo kuti atsogoze mfundo zothandiza anthu pa chitukuko m'malo molimbikitsa ziwawa. Nthawi zambiri ikafika nthawi ya kampeni kumakhala no kutukwanizana, anzathu omweno akupikisana komanso ngakhale no owasatira, nthawi zambiri amangokhala no kukangana, pomwe tili munthu umodzi ndi anthu amodzi, ayenera kukondana. Ndi chimene no nasindikapo kwambiri kuti monga no agogo sakufuna no kuti nthawi ya kampeni ino pakhale chisokonezo cha ziwawa, kaya nkumenyana, kaya nkutukwanizana. Izizi kuno agogo asindika kwambiri kuti sakuzifuna, chifukwa ndi munthu umodzi, ndi ana munthu umodzi, moti monga kholo amakondwera kwambiri nthawi zambiri kukamakhala nobata ndi mtendere. Apa ndiye pamapeto pa programu yathu ya lero ya nkhani zachisankho kuchokera kuno ku MBC. Tinene mobwerezanso kuti kuno ku MBC tizikupatsirani mauthenga a anthu omwe akupikisana nawo pa chisankho cha pa 16 September mosayang'ana nkhope, chipani kapena chigawo chomwe munthu akuchokera. Choncho tumizani mauthenga anu. Munali ndine Blessings Kanache. Mwakoma nonse. As a child growing up,